Ég hef verið framkvæmdastjóri hjá Listahátíð Reykjavík núna í rúm 2 ár og NPM-námið hjálpaði mér að ná mínu draumastarfi. Það er rauninni þessi blanda af mannlegum eiginleikum og tæknilegum eiginleikum sem að námið þjálfar upp í manni sem að kom mér á þessa braut. Kennararnir í NPM-náminu komu mjög ólíkum áttum og gefa því náminu aukna dýft. Svo það sem að ég upplifði sem galdurinn við námið var hvað nemendahópurinn er fjölbreyttur. Og þar er maður að kynnast fólki sem maður hefði örugglega ekki kynnst annars en eru núna bara með manns bestu vinum. Og þau kenna manni líka svo margt. Ég held ég hafi lært að hlusta betur á sjálfa mig og mínar tilfinningar og skilja þær betur. Ég hugsa til baka til námsins með þakklæti og ég held að ég væri ekki á þeim stað í dag sem að ef ég hefði ekki farið í þetta nám.